السلام عليكم. معكم صورة انفو. اليوم غادي نقدموا اول درس ديالنا في مجال الاعلاميات، وغادي نبديو بدرس نتاع لو ريزو انفورماتيك و لاركتيكتور ديالو اي انسي دو سويت. دونك اليوم غادي نهضروا على واحد تاع لي زيليمون اسونسيال اللي هما لي زيليمون دو باز دان ريزو انفورماتيك و لا نورماليزاسيون ديالو. اول حاجه هي اللي غادي نهضروا عليها لي زيليمون دو باز دان ريزو انفورماتيك، اللي غادي نهضروا على لا ديفينيسيون دان ريزو انفورماتيك ou les différents types de réseau informatique. Donc, un réseau informatique, c'est une liaison interconnectée des équipements informatiques entre eux. C'est-à-dire, c'est une liaison qui est connectée à l'ensemble des équipements informatiques. Maintenant, des ordinateurs, des imprimantes, des serveurs, des switches ou des routeurs. Les différents types d'un réseau informatique, il existe plusieurs types. كاين واحد المجموعه ديال الانواع ديال لو ريزو انفورماتيك اللي مهمين ومحتاجينهم دابا هما 4: بان، لان ومان وان. Donc le PAN, Personal Area Network, c'est un réseau personnel. Donc il autorise la communication et l'échange des informations entre ordinateurs, téléphones dans un rayon limité. Le réseau qui autorise la communication ما بين واحد المجموعة ديال les équipements في واحد لا زون صغيرة بزاف. مثلا لي تكنولوجي ديالو هي انفراروج بلوتوث. دونك توجور كاع كنخدموا بلوتوث انفراروج. دونك لو دوزيام réseau c'est LAN, c'est Local Area Network, est un réseau local. Et il s'agit d'un ensemble des ordinateurs apparents à une même organisation et reliés dans une petite aire géographiquement. C'est-à-dire, le réseau local, l'ensemble des ordinateurs ou des équipements informatiques qui connaissent la même organisation, même établissement, même entreprise, ou qui sont liés au بيناتهم في هذيك la zone. La technologie la plus répandue est Ethernet. Ethernet est une technologie d'un réseau local. وغادي نديتايوها في les parties اللي جايين إن شاء الله. Le troisième réseau c'est MAN, c'est Metropolitan Area Network. Il interconnecte plusieurs LAN géographiquement proches à des débits importantes. هذا le réseau كيكونيكتي ما بين واحد المجموعة ديال LAN, les réseaux locaux, اللي كيكونوا في واحد لا زون قريبه لبعضياتهم. مثلا الا بغينا مثلا كونيكتي واحد جوج تاع لي باتيمون اللي كيكونوا ديجا مكريين فيهم دي ريزو لوكو دي لان. دونك هذيك لا كونيكسيون ما بين هذوك جوج تاع لي باتيمون كتسمى ريزو مان. كتولي دونك ا دي دي بي، دونك ا دي دي بي امبورطون. تقريبا هاد لو ريزو مان كيكون على لاشيل دون فيل. Donc le quatrième réseau c'est un réseau WAN, c'est Wide Area Network, est un réseau étendu. Il interconnecte plusieurs LAN et MAN à travers une grande distance géographiquement. Le débit disponible sur WAN résulte d'un arbitrage avec le coût, c'est-à-dire le réseau étendu qui est connecté à المجموعة ديال les réseaux LAN ou la MAN في واحد la zone géographiquement كبير، نقدروا نقولوا على شيل دان بي. دونك او لو ديبي ديالو ما نقدروش نتحكموا فيه حنا. دائما خص يكون واحد لاربيتراج اللي يقدر يكون واحد الفورنيسور داكسي، اللي مثلا حنا عندنا مثلا او نيفو ديال المغرب هو مثلا اتصالات المغرب ولا اورانج ولا انوي ولا ان فورنيسور داكسي هو اللي كيعطينا هذاك لا كونيكسيون. ودائما مقابل ديال هذاك لو دي بي كيكون واحد الثمن. الى دي بي طلع كيطلع الثمن، الى الدي بي نقص كينقص الثمن. التكنولوجيا لا بلو ريبوندي ديال هذا لو ريزو ايتوندي سي انترنت. دونك هنا عندنا في هذا الميبيان لي ديفيرون ريزو اللي كاينين افيك لا ديستانس هنا لتحت، وعلى الجنب كاين لي دي بي. دونك من كنجيو مثلا لي ريزو بريفي كنصيبو
كيكون environ 10 متر avec un débit de 1 giga 1 gigabit par seconde. Donc مع قدامهم كيكون un réseau local اللي كتكون la distance ديالو entre 10 متر au plus حتى ل 1 كيلومتر. هذه la distance ديالو، وتقريبا الديبي ديالو دائما كيكون 1 جيجا بيت بار سكوند. لو ريزو متروبوليتان كيكون دائما لا ديستانس ديالو تقريبا 500 متر حتى ل 10 كيلومتر او بلو avec un débit de 1 gigabit par seconde. Les réseaux étendus كيبديو من 10 كيلومتر حتى ل 100 كيلومتر او بلو avec un débit de 1 gigabit entre 1 mégabit par seconde et 1 gigabit par seconde. Donc, comme on a le réseau personnel, c'est un réseau dans une rayon limitée, la zone réelle, un réseau local qui compte même organisation, un réseau métropolitain qui compte la zone géographiquement proche à l'échelle d'un pays, d'un ville. réseau étendu اللي كيكون في واحد لا زون géographiquement كبيرة. Donc هنا غادي ندوزو la deuxième partie, c'est la normalisation des protocoles. Donc parmi les principes organismes des normes d'un réseau كاينين تقريبا 3 هما اللي مهم. هنا اول نورم هي la norme ISO, c'est International Standard Organisation. وهاد لا نورم كتريبريزونتي واحد لونسومبل ديال لي نورم في بزاف ديال الدول، مثلا في المغرب، فرنسا، الالمان، الانجليز، وكل نورم عندها لي ريغلومون ديالها. كاين لا نورم نتاع لونيون الاتحاد الاوروبي اي c'est Union internationale pour les télécommunications, les télétransmissions. Aussi qu'il y a la norme I3E, c'est Institution of Electrical and Electronic Engineering Association. La norme est internationale. Donc quand tu représentes les réseaux locaux, la norme 802.xx qui اختلفوا هذوك الاكس على حساب لي ريزو لوكال واش ان ريزو فيلار ولا سون فيل ولا بليزيور. دونك بالنسبه لنا اللي مهمين هما لا نورم ايزو ولا نورم اي 3 كيختلفوا دائما. غادي نشوفوا الاختلاف اللي بيناتهم شنو هو. دابا وصلنا لختام الحلقه، دونك غادي نبقاو حتى نشوفوا لي كور الجاي.